chwe apus gyda chi aio yn Gymru, so dim yn rhy bad, I suppose, na chdi. Mynydd Davies. Come on, Mynydd, give him some applause, come on! Croeso i Awstria, lleoliad cystadleuaeth cwpan y byd olaf y tymor. Dwi wedi dod i Sladming am y cwpan y byd olaf, ond dwi yma'n rili cynnar a dos yn neb yma eto. Pam dwi yma? Dwi yma i gael chael practis cyn i'r whole thing ddechrau. Dyn nhw wedi tapio'r track na myd eto, sy'n bach yn anodd i fi, achos ti'n methu pinpointio'n exactly lle ti'n mynd a fatha replicate y ras. Ond i helpu fi, dwi wedi prynu watch bach. Be di o, mae yna bolyn yn top y track a polyn yn gwylod y track. Ac fel ti'n pasio'r polyn cynta, mae'r stopwatch yn cychwyn, a fel ti'n pasio'r un ola, mae stopwatch yn goffen. Byddai'n gallu gweld ydyn os ydy mynd yn fast yn gweithio, mynd out of control, neu just back yn ôl bach yn mynd i weithio'n well i fi. Byddai'n just neis cael practice heddiw rili. Just cael fi'n gyfforddus a ddim gorau poeni amdan practice cwpan y byd gymaint. Bydd yna ddim pressure fynd, no, dwi'n gorau mynd a hynna gyd. Gwyd i weld beth sy'n digwydd. Mae'r time run cyntaf fi a there's like 8 minutes or so, you know? Yeah, wel, sy'n llawer o grip rili, steel i'r llawr. Yn digwydd, suppose. Gyda teiar a thiwb newydd ar olwyn y beic, ffwrdd ag ems am ymarfer arall. Heddiw ges i practice yn hun ar y track. Ond yn neb arall ar y track rili, so oedd yn rili da i fi fatha, cos o'n i gallu stopio, edrych ar be o'n i isio trio fo, os o'n gweithio. So o'n i'n gallu push nhw fyny, nid o eto, neu beth bynnag o'n i isio rili, oedd yn rili da. Hefyd, eisiau iwsio y watch newydd dwi wedi prynu. Oedd yn handi, ond dwi'n teimlo bydd y watch yn fwy defnyddiol i fi yn y practice iawn yn cwpan y byd. Os beth i arfer o'r track a bydd y bach gwell fi'n teimlo. Dwi hefyd yn ymlaen i gael practice, achos dwi'n mynd i drio fynd yn fast a dwi'n lyfio'r track fan i, mae'n briliant. Mae'r cwrs swyddogol wedi ei osod, a'r beicwyr o bob cwr o'r byd yn cael y siawns i ymarfer ar gyfer cwpan y byd beicio mynydd olaf y tymor. Practice hefyd wedi goffen ac oedd o'n ffantastig rili, fo'n onest. Oedd pob peth jyst dod at ei gilydd a nes i wneud quite a lot o practice, fo'n onest, cos mae'r track o'n mor hwyl. Nes i iwsio'r watch ac oedd o'n handi chwarae teg. A fory, mae qualifying.